Rustom Ronghang, Karbi Anglong District Congress Committee amephu keman. Abarim a-CEM mate abarim a-Head Minister Rustom Ronghang akimi Karbi Anglong District Congress Committee amephu keman. Alangli aphrang ke lake Khorsing Ingti si KADCC amephu khibomlo. Non amat KAAC along ke BJP atum si kachari, lapen bang 26 a-MAC ta BJP atum saide, lapen MP lapen MLA bangphli ta BJP. Lasi BJP ajakong kethepik apor Rustom Ronghang ahin pen jakong ko-an kachepherang unjima puta rat anglum chethanrip nangdolo. Pinpur me Rustom Ronghang kecho kedamtang MLA kangvai mate election along BJP ahin pen ticket longledetsi aphi Congress dunjuisi Congress asong pensi Diphu LA pen MLA thurdunlo. Bonta alangli non kedobom a-MLA Bidya Sing Engleng along remdundetlo. Lasi non apor kethepik ahut MAC kangvai along Congress ahin pen kachepahaiji aphan ko-an ot thekji ne ke apor si rat atum theklongpo. KADCC amephu kimi Rustom Ronghang aphan nelitum Malong News ahin pen chihut chiput dam ahut nangkethakdun alamthe langsinang. Karbi Anglong district ke kepaphi ho, kepaphi dunnei le pudam eta henodelo a district iklo, kepaphi nei district iklo, Assam angbong. Non 34 district lo, 34 district angbong pen paphi dunnei inglong aphuthak ta, inglong a district lo, kepaphi nei a district lo. Lasi dak keklem kedam nangji amo dopiklang, keklem nangji akam dopiklang, development ahin pen puta. Lasi economic development alam me pudam ba dak Molong Karbi Anglong angkang East West kedo ahut pen tala. Non abang ke neliphan abang ke Karbi Anglong district East, East puke ave pu abang ke seta Karbi Anglong district alongsi neliphan president nangbailo. Langdam lo abang ke aphrang ke isivet apot masi neli bangso alam abang nangkoklo. Kachelar pu abang ke chelarlo achiso, bonta ko-an ma chelar nangji, development kedo nangji, kepaphrang pon nangji akam abang ke Tikup Rong asonsi thektanglo. Athema ining hangle klemji pu ita klem longle, non ruling party atum lo. BJP, neli ta BJP along lo dodunlo. Pu aphi sita BJP atum keklem kedam development nangpangkri. Development akam keklem pangkri. Dak Karbi Anglong, Anglong aso atum aphan, especially atum Karbi akhei atum aphan. Labangso nangkipi, nangpajir, nangkeklem, kapadure abang esam amonit, esam amuluk atum kapangkri thekdam long dokok amatsi ko-an ma keklem longji, bang an lapu-an klem longle telo, bang kaprek a district pen pangbar dam lo tangte. Lahelo, anta keklem nangji dopiklang. Lasi ke development dolo pu abang ke mathadam un-elang. Anta la non keklem kedam BJP asorkar dodet pen aphi mesen poma pusi pu, kemesenji kali, kepanglim abangsi bisi dothulong. Labangso asonsi thekdamlo, mo apor lo pulo tangte tong-iklo nang, chethan tu pame-iklo nang, bonta kachelar pu abang ke, akeme kachelar pu abang ke thekdamlo nang. Akeme aphan pu. Labang ke, non abang ke puthip thekthelang. Bonta ke-ongdung a-seat abang ke ilitum Congress atumsi kelongji angring abang ke no. Bonta labangso alam abang ke prabong chot poma pulo neli mathadam ningje abang ke. Athema nonsi kilikji apor nanglelang. Actual abang neli nangthan itelang, neli tang president akimi lang keman do. Lasi neli survey along pamir ke pamir milang, athema neli ta aphrang ke nangnam ai lo pulo tangte ko-an ma keklem nangji lapu-an klem un theklonglelang. Lasi Anta ke-ongdung a-seat abang ke non abang Congress atum, Congress a-party atum si longpon pusi neli ning thedam.